Case number 221. 221. Case number 98, 98, 98. Ithumli ngatangkhami Jishu Khristawui mingli salam mili. Arui ngasinwui program ithum haophok khavai sāusa. Chieina, ina hithāda zatnara kajipa, program hi kashukha pāshok chitheike, program hi kateokha changes leidalei, chieina hi singsālala, chiwui athishurda horzak mazatmara, kha hithāda arui ngazin hi hithāda zatpā khavai sāra. Rimeikapta choir seat hi Hunphun Baptist Church na pammidaleiya. Leader hi ithum functionaries bing sāmira. Kala hymn of praise hi Themzung sāpampamra. Invocation hi Khuiru Jonas Horam, Pastor, Russia Baptist Church. Russia jiakha USSR pa maningkho, ishi Tangkhullila thāda Russia leidalei aruihon. Chiwui pastor na, chieina chiwui thichangli introduction kala presentation hi ngavāra, hi ithumwui chairman Organized Centenary Committee na singkāmira. Chiwui thili ithumli khayāshi kapaiya Jane Huileng, CEO, Additional Deputy Commissioner, Senapati ana exhortation mira, ithumli kasatsang mira, kala chiwui thili ajiva ringphālāk kahaiya, special sālāk kahaiya program na, musical display program kaji hi singkāmamanra, hi hithāda sāra. Number 1 hili Friends Music School Orchestra ashili khare sāda mira, kakhaneli Bums Kindergarten hi pāshina rākhuira Bum, kala kakathumali La Ushim Drum and Guitar hi number third kakathuma, kala khamateli, kala khamate sāsālala important sāmeikap kaji pa chi hilapai da khui ishi yorla. Halang church wui eina phutsuihailaga ram khangateili ava vāsāmi kahai. Athumna ringphāmeikap kajiya special sākhameiya laa chi athumna singkāmi, rāsāmira, laa mathāda masāakha aja athumli, nathum chi laa chi mathāda ngarānhaira tuni, laa mathāda sāla gift chi mathāmeira, khasuida haola, kateokha gift chi aman khapaimeira, ngarānkahai kasāli, nathumna mathāmeida sāla, chilila chungmeikharda ithumna thāda mira church na. Chieina yorlawui chi last pali ungda kahaina, last wui kakhalat pava important sāmeikap kajina. The first shall be the last, the last shall be the first kaji pa chi. Chi kha last pa chi nathum khikha sākahaina. Chi pa china important sāmeikap da ajawui ngashunwui program hi hithāda zatvāra. Chieina arui ithum mathang mathang zatvā maman haosa. Invocation hi apam hili ithumwui khayāshi kapaiya pastor Ojā Jonas Horamna rāda kharā sāmiranu kaji hi botli. Acha. Ithumwui thākha seihā sālaga sānao sika da program chi ngacheehaida chi phaning kasāna. Seihā sāmihailaga shila phonda sāoranu kha, ishi hi theme song pana khare phāmeira jihaira. Chieina ithumwui choir na thānda ithum saikora nganingkāda Varivarali theme song hi eina masotmingarumsa. Seihā sāsa. Kazing ngalei kasā Akhava Proho Varivara, nana haokaphokli mathālāk eina semda somihaiya. Okathui hili mungkhavai. Chithāda sāda Varivara nana halangram hilila leishilāk eina rāhokhuimida, ithumwui leishi khamataiya Awo Ngareophungna khare yaokahoma sāda, athum tarākhana nganingkāda nawui church haokaphok eina thuilaga, aja zingkum shākha rāshungda nana mayonrākhami chiwui mangā eina Halang Baptist Church hinala mangā vālāk eina nganingkā kashap samkaphang hiwui vang nali ningkashi masotmida leiya. Ngachonmida nana somiluishitlu. Aruila Varivara, ithumna zatvākida khaleiya mirin zingkumbing hili nana somiluishitda nganaovāmiluishitlu. Nana sokhami chiwui mangā eina halangram hili kathem thangkhameila kachungkha ngarumsangmida, chimang machila ithumwuili thanmi yangmi khavaiwui vang, ithumwui ramli, church li, otram khangathali, shepha kasāli mapung phāmei khavai vang da nana kathāna officers kachungkhala nana shokngasaka. Chithāda sāda Varivara, aruila nana chungmeida shokngasakmilu. Halang Baptist Church hina lungsanlāk eina Khristawui wungram hili otram ngatha katheiya, shepha sāmi katheiya, Khristawui wungram ngaruilāk eina ring katheiya church ram akha sāda okthuivā khavai nana ngachonmiluishitlu da ithumna hiwui vang seihā sāya. Arui ngashun pung hili, nawui kathara shim hili ithumna pamngarumda, nana mihaida khalei ngatei ngateida somi kahai talent chila ithum phongshok ngarumda, Prohowui sokhami samphang khangaruma atam pung ngasāngasakmilu. Apam hili ithumna pamngarumda, kasā khavā, kasā, ithumna sāngarumda khalei, sakngarumda khalei saikora hili Khrista nana zangmida ningyāng khaunga, Prohona sāngasak khangaiya apong sāngasakmilu. Program atam hi nawui pāngli horsangluishitda, ithumwui ngarān ngasā kahai saikora hi makupsangranglakha eina tangda, nawui lukhamashan leikashishina ithumli kharā furormilu. Church hili rāzangda ithum kachivali nana hithāda hom kazipmiluishitlaga, hili pamngarumda, nawui kathara shim hili rāzang kahai hiwui sokhami, hili rāpamkakhui hiwui ningyāng khaung, ningkhanganung, kapen chi khuiphunglaga ithum kachivali hanungshap khavai ngachonmida sokhami pung ngasāngasakmilu da Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Ningshihaira ojāli, arui ithum khikhala introduction and presentation hi khuikā khavai sāusa, chieina ithumwui khayāshi kapaiya chairman, organize khikhala centenary na rāda atam hi rākhuikāmiranu. Arui ngashunwui program hili rāzangkahaiya member kachivali Khristawui mingli salam sāluishitli. Ithumwui leikashiya Minister Ojā Kashim Vashum, Animal Husbandry and Veterinary and Transport wui Minister hi ithumwui program hili ngarumrākra da sai kasāna, kha awui mapankapai program emergency rākahai vang eina a marāngarumrarthura. Chithāsālala ana ithumli presentation chihorāli, rupees 1 lakh hi ishiwui function wui vang ana chihorāli, yarui saikorana ningkashi azak stage. Chieina ojāli ningkashi azak sāda ishiwui shong einara gift kateokha mingailei, ojā kala apreiwui vang chieina a makasālala, ani makasālala, ot sāngarumabingna, shimkhurbingna kharā khuimiranu. Ishiwui Ojā Brojen, four times MLA sākahaiya Meitei Baptist Association wui pioneer wui naomayara, ara ungrākra da mayar sāna. Kha Qatar li aruihon World Cup ngateoda khalei ara final hi yangkhuirākra jihaoda, aja maungzangluithura. Chithāsālala, awui wish mirāda lei. And ojā khanina ithumwuili marāngarum kharar vang eina, ithumwui program hi chipemmi khavai da, ithumwui leikashiya mahairāk eina, ithumwui Senior Manipur Civil Service wui akhava kasāda ot sāda khalei, Additional Deputy Commissioner sāda khalei, Senapatili pamda khalei Ojā Jane Huilengli angthor vātukkhui kahaina. Chieina hi Minister la Minister na, MLA la MLA na, kala Deputy Commissioner la kaokida khaleina. Aja hili kaora, chieina ojāna akshong, hishong kharāmiru, kala apreivanara akshida hishong kakāmiru. Ojā shi preikarna. Arui ithumli choir seat khuimida khalei Hunphun Baptist Church wui choir na khuimida khaleina. Chieina ishi Hunphun Baptist Church wui choir member bingna akshida khanganingkāmiru. Nishakai. Thank you, kapammiru. Ishi pastor eina, ishi choir master li, thāda leikashiva zak sāda, otnao mingaida lei, nani nakshong, akshida hishong kharāmiru. Ishi Ningshire ojā, arui ithum mathāmeikap kaja program akha leidalei. Ithumwui Tangkhul, kala Tangkhul mangli maningla Manipur Chieina Manipur mangli maningla All India li haolāk kahai ithumwui awui hi akha leidalei, chiva none other than Yursari. Chieina arui atam hi Yursarili ithumwui awui hi rāzangdalei, laa sākhavai atam hi ithumwui Madam Yursarili midalei. Awui shokta rāsāmihaolu, awui atam hi. Iwui next li, Yursarina sākahaiwui presentation wui vang organizing committee li atam vāmidalei, ithumwui yāsi. Church. Check, check, hello, check. Khrista mangli kachihān lei, iwui pangshap iwui laa, khamakanga lunghār hina, rungshing ngasaksi phanzingrot, kayākha chui, kayākha thu, nawui leishat katang mavai, iwui Proho, iwui Vare, nganingli na leishat lungli. Khrista mangna asā phonda, angangnao thāda rāpharā, khamashung leikashi lemmet, ana rāda rāchitheimi, krus tung chili Jishu kathi, china ani malung khavāt, morei hupda ali parda, ashee china kharing miya. Chikhur chili chizan haili, tangkhamangna shiren haili, hakkhamahā zimiksholi, ngakarthuida ringlui haira. Ana khayui tungli nganing, narkahaili chihomiya. A iwuina, i awuina, Khristawui asheena lokhui. Kathilila mangachima, Khristana khami pangshapna, khanao khaksi eina tangda, Jishuna ili thānmira, meifa pangshap iwui kasui, china makhuithuilākmara, ala ungda shim ho ungthang, awui pangshap lungli ringra, meifa pangshap iwui kasui, china makhuithuilākmara, ala. Chairman nala apam hili kharāda pānglā ni kasā miranu. Arui thāda ngachonmi khavai shongfa theilaga ningkashi khami pa hi mathangmei kajipa chi Halang Baptist Church hi maishinaora jihaokida, yaruina chosālala ningkashiwui azak ngai pa hi makachithei masāpai tukida, hi atam kakhuiluihaoke. Chieina arui ina thāda request sāngaiye, kateokha echo hi zanghaokida apāng kakaphe pa chi ishi yaokahomana. handover kasā atam mang chili thāda ithum clap sāmisei, laga ngasāmkhuilaga chithāda clap sāmi jikhavai sāsei. Maningakha echo pa hina aming khavao pa chila clear masāpaithura. Okay, khare sāda echo pa hina aming khavao pa chila clear masāpaithura. Okay, khare sāda donors. Donors aya lāchon thangla miraira. Kaji makupsangrang kaji chi aja hithāda aming hi ina pāshokmi mamānke. Khare sāda Philachon Chamroi 1. Ana kakhao khuimilu. Kakhaneli Ita Kasar. Kakathumali Mercy Zingyo. Thāda ready sākhavai thāda pāzā kasām. Ita Kasar. Thāda shimkhur thāda. Akhanala khuimipai haomara. Ita Kasar. Ishi uchang chon minala khuimipaiki jide. Ai, a mung kha chinda mung thuda yo. Ai, atam pa hi thāda. Teokha waste masākhavai sāhaosei jina. O, kakathumali Mercy Zingyo. A mashā marāsālala shimkhurna kharā khuimilu. Mercy Zingyo. Mercy Zingyo. Okay, thākha khamateli Wanpeila Horam. Hi Yolawui shong eina kharāna pa hi. Wanpeila Horam. Kala chiwui next li Tharmiwan Shimrah, Hunphun. Hila Yolawui einana. Kala chiwui thili KSV UP Rose, Hungpungna, hila Yolawui einana. UP Rose. Kala chiwui next, Wuipe Mayo. Wuipe Mayo. Chiwui next li Khuso Chamroi. Khuso Chamroi. Alright, donors pa chi chieina ngazang shaora. Ara, okay, kha thangmeikhavai sāra. Ai, departmental wui head bingli thāda ningkashi zakmai chitheingaida lei. Khare sāda Luingam Horam, ina Halang Baptist Church wui Assembly wui chairman na. Nana nawui pānglānli kharā khuimilu, Luingam Horam. Luingam Horam. Kakhaneli Huimi Huileng, hina ngachammiwui head committee na. Huimi Huilengna khangarān sāmilu, ngachammi committee wui head na hina. Okay, next li Wungramung Chamroi, hina ishi Mission School wui chairman na, board chairman na. Wungramung Chamroi. Awui next li Sinjui Zingyo, hina Women Society wui chairperson. Sinjui Zingyo. Okay, chi maleiakha, Shangrayo Haorei, hina ishiwui choir master na, nala kakhuimihaolu. Okay, awui chili ara hina workers, Halang Baptist Church wui workers bingna, Ngakmi Huileng, khare sāda Ngakmi Huileng, Kakhaneli Livingston Horam, Masun Chingyo, Solim Mayo, Samal Chingyo. Ishi workers bing chi. All right, atam hi kakhuihaosei. Halang Baptist Church na Halangwui mission sāda, Ukhrulli kapamnaobingli branch sāmi, branch church fellowship sāmida, Halang Ukhrulli kapamnaobing fellowship lei kajina hi, Halang Baptist Church na kahaina, chiwui vang eina chiwui chaplain bing chilila. Chiwui chaplain bing chilila Halang Baptist Church na ningshi chakmai chithei khangaina. Chaoda khare sāda Joyson Huileng, a hina arui chaplain sāda khaleina. Kharā khuimilu nana. Joyson Huileng, awui chili chi leihaira, kakathumali Reingasung Kharing, Reingasung Kharing, hina ex chaplain na. Reingasung, iwuiva thāda nana miao. Okay, Reingasung chi maleithu chili, shimkhurna makakhuipaira. Okay. Our history. Huh? Man, t-shirt. Okay, arui ishiwui History Research Committee. Khare sāda Reverend Ephraim Shaiza, Pastor HBC. Ina miao. Chili ithumwui Chen Huileng, SDO, Chen Huileng. Chiwui next, Ashon Jamroi. Ashon Jamroi. Chiwui thili Weibe Mayo. Chiwui next, Khuso Horon. Khuso Horon. Khuso Horon. Awui shimkhurna la kharā khuimihaolu sai, a maleisāla. Shimkhurna. Okay. History Committee china kakup sāhaira, ara hili ithumwui arui haophok khavai seihā sāmida khaleiya ithumwui leikashiya Pastor Janus Horam, anala akshida nawui ningshi chakmai kharā khuimi. Okay, ningshihaira, aruiva chieina tangsāhaosei, ashama atam yu zangkapai chili khuilui khavai sāsei. Program hi sāpam mamānda, ringphā mamānda lei, mila chungmeida, rākazatda theilei ringphāya. Aruila Vareshi laa sakchān pao aruila rākazat chieina Friends Music School Orchestra li atam mila, ishina stage li perform kasāna. Ashi mashirda, Yursarli N Kasomoshi, laa sāmina. Ningshilāk haira Friends Music School Orchestra pāshili. Hiyākha thāda talented sālāk kahai yaron ngalā nathumli Varena somida, hithāda sokhami chi kachungkha tāshungmiranu da hāngngaiya. Music hina kakhanang atamlila, ringkaphā atamlila, ning chorkhai ngasakta ithumli kakhanang chila shimān ngasaka. Music hiva ithumwui mirinli spiritually kala physically important sālāk kahai akhana da khuiya. Bible sho eina hāngsa jiakha, Saul kapā atamlila Davidna hithāda music khongchitheida ali ning mathān ngasakta ringphā ngasaka. Ara ithumna seat arrange sāmamānda yursāri marāchaoranglakha, church na presentation atam hi kharā khuimiranu. Okay. Ishi yaokahomnala kharā mihaolu. Hikathā atam hi maningakha, sāpaithuda hi kakatolai eina khuihaoga. Hipa hina athangwui china 50 and above na, aja hipa hinava 15 and above bingwui ningkashi zakmai chi theingaida lei. Khare sāda Benmiso Huileng. Benmiso Huileng. Kakhaneli Benmiso Huileng. Kathakta kharā khuimisi jiphāra. Benmiso Huileng. Kakhaneli Sangreiso Huileng. Chipa chi ina khuimipai haomara. Yangla Mayo. Mayopam Mayo. Rinjahan Mayo. Mayopam Mayo. Rinjahan Mayo, 2PS Chamroi, 2PS Chamroi, Shangnam Chamroi, Mayangam Horam, Mayangam Horam, Thomas Horam, Mayangam Horam, Thomas Horam. Yaruina pangmeida pāng kaphemisi, ningshinare. Thomas Horam. Ngashangshi Huileng, Ngashangshi Huileng. Mayung Zingyo, Mayung Zingyo. Joseph Shaizak. Thāda shimkhurnala kharā khuimipaira. Mayung Zingyo kala Joseph Shaizak. Khangarān sāsāpai khavai Enos Zingyo, Enos Zingyo, Machutsa Horam, Machutsa Horam, Obed Huileng, Obed Huileng, Frankie Vora, Frankie Vora, Tharmi Mayo, Tharmi Mayo. Shimkhur kazangakha kharā khuimilāklu, Tharmi Mayo. Wanmi Kasar, Wanmi Kasar, Wanmi Kasar. Ngachonmi Vora. Ngachonmi Vora. Kapangmi Shaizak. Kapangmi Shaizak. Ringsung Kharing. Ringsung Kharing. Starson Mayo. Sarson Moyo, Penmi Kharing, Penmi Kharing. Shingnaihao Zingyo, Shingnaihao Zingyo. Shingnaihao Zingyo. Okay. Chuirita Huileng. Chuirita Huileng. Wunichon Chamroi, awui thili Wunichon Chamroi. Chiwui thi. Thingmila Muyo. Thingmila Muyo. Philatha Kasomoshi, hila Yolawui einana. Philatha Kasomoshi, hi Yolawui einana. Philatha Kasomoshi. Kala awui next li Turgars Vushum, hila Yolawui einana. Philatha eina Turgars hi malei jila, shimkhurla. Philatha Kasomoshi eina Turgars Vushum, ani hi Yolawui einana. Okay, maleiakha naoda ngarānminaora. Hili matailāk kahai akha, khanaowa sāda KVS Pamshang, ali zakmai chitheingaida lei, nana apam hili kharāmilāklu. Pamshang. Cho, na khakāmilākhaolu hili sai. Pamshang. Aja Tao Pamshang hina Halong Baptist Church wui centenary, organized centenary wui kashok kazang saikora chili, kasak khavāt katonga chili ana milaga ngachonlaga, awui khangachon manga eina ishi thāda sākhui kashapna, chiwui vang ali ningshi zakmai chitheingai chi sāna. Okay, thank you. Rāda rākahaina ishiva, ishi church va laa kachungkha sāngasakra, chieina aruila yur sāri K Kasomoshi atam mipishit lei. Check, check. Christmas atam nganaida Christmas wui laa sāra. Check, check. Actually, the habo. kazingrao china mahāmida hānga, mangacheelākalu. Nawui khamkahaiva china okathui hi morei eina ngatangkhamei pharāra. Vareli reimeiranu da kazingraona laa sā. Okathui chingri hairanu, Emmanuel, Emmanuel. Aja zimik pharā haira, Emmanuel, Emmanuel, Bethlehemli pharā haira. Katang mavaimara awui wungram, katang mavai awui wungram, katang mavaimara awui wungram, katang mavai awui wungram. Amen. Yursa ningshi kachangkhat haira, khamayo, khamathā, khamachui laa ithum khanganā samphang haira, Varivarana nawuitungli chungkhameiya sokhami chi tāshungmiranu. Ara ithum mathang mathang zatda mamānuse, chieina Chief Executive Officer kala Additional Deputy Commissioner Senapati, ithumwui leikashiya Ojā Jane Huileng, ana apam hili rāda kasatsang khami chi khuikāmiranu. Ithumwui khayāshi khangayi yaokahoma speakers bing, aja functionaries bing, matailāk eina leikashi yolangrābing, ayarwui eina ungzangda khaleiya kasonaobing, ramnaobing. I'm just filling the gap, though I'm greatly honored to be here. I represent both ministers and MLAs today. Anyway, it is not a failed program. Program hi shoikahai maningmana, ithum program zatvāda lei. Arui hi musical wui session sāthuihaoda music wui maramli i kachungkha matheisālala, ila kateo hāngngaiya. Of course, I do not know anything about music, but I am a bathroom singer. Bathroom li laa kasā mina i hi. Okathui hili laa hi katharan haophok khala kaji hi, mikumo civilization leikhareoda, athum kathembingna kahāng Paleolithic Age, Neolithic Age da chang, mi haophok tharthar, evolution theory li, if we are to believe evolution, music start in Paleolithic Age. Paleolithic Age kathā chili haophok haowa ji. Chieina athumna kahāng, before we speak, we sing. Tui mamatuiphokranglakha laa sāi ji. Aja, laa kasā kachungkha mi leisālala, nganākhavai mi maleikha chila makānna. Laa kakapiya mi kachungkha leisālala, sāmikhavai mi maleikha chila makānna jidala. Chieina Aristotle na kahāngpava, mikumo hiya social animal na jina yo. Social animal means you find expression, your joy, your happiness, your sorrow, only in society. Nana nawui ringkaphāla, ringkashila katonga chi samphangkapai chi society mangli samkaphangna wo. Aja ithumwui drum kachungkha loi sālala, guitar kachungkha loi sālala, singmikhavai maleikha chila makānna kajidala. Chiwui vang eina society, church kaji hi darkar sālāka. Ithum arui leikashiya ivānaongarābingna sākahai laa kachungkha nganāhaira. Ithumwui ningli ringkaphā samphanga. Laa kaji hiva boundary malei kaji. Atui mashālala laa chi nganākha ringphā kaji. Laa hi atuila maleilui kajina wo, universal na wo. Okathui katongali nana kasā chi, na shepshi tui mathāda mashālala, nganāngailāk kahai maleimala, Mizo laa chi ithum kakhalat matheila, nganāngailāk kahai maleimala. China chi, laawui pangshap chi. Laa hina ithumli khokkha sāngasaka. Laa hina ithumli mashit ngasaka. Laa hina ithumli ringphā ngasaka. Matailāk eina, hili phangā mihaida leina, laa hina ringphā khangasaka chang, mibingli khokkha sāngasaka chi. Kakhaneli nawui phasāla ringphā ngasaka chi. Langmeida, nali chukhami, khangkhamila, shitkasang ichākhalada kachihānla leingasaka chi. Laa hiya nawuili leida khalei talent chi phongkashokna. Matailāk eina, laa hi khikhala kaji Bible pākhavā katongali, or Exodus wui Bible pākhavāli, Genesis wui Bible pākhavāli, Israelnaobingna, or Vareli katheibingna, Varivarana ngatangkhami, Varivarana kankhami tharan, Red Sea kakān tharan, Miriamna laa kapda khalei chi. Davidna rai kahui tharan, laa kapda khalei masotmida khalei chi. Laa eina chithāda masotmi. Laa hi mikumo mangna masāmana wo. Thingnā ruhala sā kaji, zingrot runala laa sā kaji, kongrānaola laa sā kaji, katonga hi, sāda khalei katonga hi, Varivarali masot khamina wo. Ithumli kasā khavā, chili ningkachi, masot khayā khamina wo. Chieina ithum laa kasā atam tharan, Varivarali nana ningkashi mida lei. Varivarawui matakhak kahai nawui mirinli nana phongshokda lei. Chiwui vang eina, ithumwui church wui mirinlila, shongzalila, church wui kharing kharaklila, choir hi very important. Choir hina laa masātheithuakha, ithumwui khokharum hi khalum suitādala chang. Chithākhamei eina, ithum aja Vareshibing, ithum sāda vāda khalei, ithumna laa sāda khalei katonga hi, Varivarali masot khamina. Kongrānaobing chinala, vānaobing chinala, Varivarali masotmiakha, Varivarawui azak khuikhuida, Varivarawui zakrin khuida semkahaiya mikumo ithumna laa Varivarali masot, laa eina masot mamingi khala kaji hi, saklāk eina, saikorana machuk ngasakngai. Centenary samkaphang, organized centenary samkaphangwui ringkaphā, ningkashi sāda ishi preigaharnala, shimkhurnala, hiwui ringkaphāwui azak sāda kateokha church li pānglan naokhamingaida lei, ojāna kakhu. Thank you. Hello, everyone. Are we having a good time? How are you, Palms Kindergarten? Ringphāda lei? Ringphāya, okay. We have many more exciting program starting from now and the past. Thank you once again, Sir Jane, for the wonderful and encouraging words. Ithumwui sakmatailāk kahai atam hitharan, church na chiham khavai makhalei atam tharan, mai ngareungda, ithum phaningunglaga, Sir Jane li approach kasā atam tharan, Sir Jane na ningai ringphālāk eina mathān tutup, hikathā program hili shiruk khuimilākra da, rāzangda, awui khalem eina mang maningla presentation na langmeikharda mida kazang. Pam's Kindergarten wui nextly, Sibu team, gospel song with flute. Nathumna ready kasā misālu. Thank you. Ningshilāk haira church hili ya. Arui ishi Palms Kindergarten naoshinaobingna laa sākida khalei hi. Athumwui naoshinao sākida akhonnaova thāda. Thāda hāngni do, ashung chaowui machi sāmara ko. Kha athumna laa sākida khalei hi message khamathāna, laa hina khi hāngkhala jiakha, ithum khokkha sāda wungram hi sākālāksa kaji hi naoshinaobingna message miki kajina. Chieina ngasoda athumna Tangkhul laa hi sākupngashida, kakhane sāda Christmas season sāhaokida athumna Christmas laala akha sāluira ko. Chieina naoshinao sāhaokida athumli yangsang guidance hi darkar sāhaokida ina hili pamhaora. Chieina ashāma laa kupsang chitharanli ina nganingkakha, ya, ngakhinhaira chiva hi masāmilu yo, i nganingkakshi pamkashi chiva hi sāra. Chi khangai ngasoda ningshilāk haira, ithumna ara laa hi sāmihaoke. There is only one happiness in life, that is to love and to be loved. Kayākha leishido, kayākha mathādo. Palms Kindergarten, nashina laa hi mathālāk eina sāmi, nathumwui guitar singkathei mang maningla, laala sātheināda lei. Ningshinaiye. Miss, sorry, laa, athang ina Miss Chanthing chieina, sorry, my mistake. Khanthing R Shimray kajina. Ashiwui Palms Kindergarten wui thānkhami pa Miss pa hi, Khanthing R Shimray, Delhi lila church li active sālāk eina, kala yaruilila mathālāk eina zatda, aja naoshinaobingli khangakui mang maningla, ithumwui Vareshirin kaji hili active sālāk eina perform sākazatda shanao akhana. Thank you very much, Miss Khanthing and your team once again. Kala chieina ngasoda, aja ramnaobing, aja Palms Kindergarten hina hithāda ithumli display sāda khalei eina ithum khi phaningdo kaja atam tharan, ithumwui mirin hili ringkaphā kaji hi akhamang jiko. Kala chi khikhala jiakha leikashi. Ringkaphā kaji hi leikashili lei ji. Chieina, aja Palms Kindergarten na ringphālāk eina, leishilāk eina, ram hili, centenary hili, hithāda display ungsā kaji hili kachangkhat ringphāya. Ramnaobingla shukhuida, tamkhuida, tamkhui kapai leida leiakha ithum katom milāksa. Naongarābingli ithum mathāmeida, athumwui ningkachāng khikhala, athumwui talent chi khikhala kajili ithum phap tālaga, let us build a better future tomorrow kaji i hāngngaiya. Thank you. Nashili ningshinaira. Now we have Sipu team, gospel song with flute kajina khuimira. Kala chiwui thili ithumna khanao sāda, Laa Urushim, drum and guitar kaji athumwui eina katei samphangra. And also, we'll be hearing a special appearance from Miss Yursari N Kashung again. Chieina arui atam hi Sipu team, gospel song with flute, nashina atam kakhuimilu. Thank you. Phāli Nyangkhong, naoshinaowui mirinli leisāsi kaji chong kahaowa. Thingkhun hi eina Vareli masot chikat ngarumsa. Ina nathumli mathālāk eina khongchitheiki kaji maningmana. Iwui mirinli 1968, 69 atamli Thuipok Phiran khali khalei atamli khonga hi. Chiwui thot eina akhonla mashāluimana, iramnaona kasing hi. Ila makhongmana, kha chu ishi yaokahomana Israelwui atamli Sipu Talu singlaga Vareli masot chikat zangphalungra jihaoda, ina masātheilala thāda program hi mashoikhavai sāki kajina. Ina hi khongra, ithumwui khokharum laali 93, Jishuwui Shaironwui wan Jishu kaji hi khongra, ithum katonga kui mashun zangda kachichāwui wuklungli sāsa. Kachikathāna i khongmamanda yangkakha ina chipa chila shairong eina amik kaphatmira. Ili menglāklu. Amen. Thank you. Nganui kachang, Sipukhon hi Seikhomli kakhong atam tharan, Seikhomnaona kakhong atam tharan, leishilāk eina nganākakhui, theikakhui samphangai. Kha ithum thot, arui arui thotli, pāksāda ithum hi toilāk eina matheithura, kachangkhat ringphāya. Ningshi, Laiksan Chamroi, Sipu team eina ithumli laa aman saklāk kahai laa, leishilāk kahai laa eina ana display sāmida, Sipu hi ithumla khanuithot akha sāda ithumla tamkhuingaiya, atam kachāli tamkhuilaga, kachungkhana ithum hikathāwui display sā hi mathāmeida ithum tamkhui shukhuilaga Varivarali masot khami kaji hili atam kaji leichingsa kaji hāngngaiya. Once again, thank you, our Laiksan, our Laiksan. So far we have had entertainment from Friends Music School Orchestra, number 2, Palms Kindergarten, number 3, Sipu team. Now we have a special performance from Laa Urushim Drum and Guitar. At the meantime, ithumna Laa Urushim kajiwui maramli teomeikha hāngngaiya. Laa Urushim Music Academy was established on June 2022 with a sole vision of offering quality music education to the Tangkhul community. The aim is to provide them with musical knowledge and experience that would truly enable them to achieve the musical aspirations. It is located in the heart of Ukhrul town, Wino Bazar, Ukhrul. Please welcome Laa Urushim. Please take your time. Laa Urushim Music Academy hiwui kathāna sāda khalei Tuirising Horam kajina, a hila Delhi li atam akhali phaolāk eina laa sātheilāk kahaiya yarsho akha lāka. So, once again, welcome, Tuirising and your team. Laa Worship Music Academy na sākahaiwui thili, latluida ithumna Miss Kuirumla Yursari N Kasomoshiwui eina khanganā samphangluira, chieina Kuirumla Yursari nana khangarān mihaisālu. Thank you. Hello, check. Check, check. Hello. Hello, check. Arui khayāshi khavaiya church, Halang church wui kathāna kala church ngateiteida rāzanghaiya kathānabing, hikathā aman saklāk kahai atam hili part khuikhavai atam khamiwui vang ojālila kachungkha ningshiya. Laa Worship hi arui ishi ojā akhana mathālāk eina hāngmihaira. Ithum hi haophokda masāngranga, June li haophokna, katamnaobingla thāda sātheiphok thathar teomei teomeikha theimamān kaji atamna. Kha hāngkahai thāda Tangkhulli talented sālāk kahai mi kachungkha leiya. Kha tharla ithum mathāda utilize masākhuitheimada, thāda vāshimān kahai, ramli tangkahai ngavai. Chiwui vang eina, chiwui kharin sāda Tangkhulli leida khalei musical thāda talent leilāk kahaiya khanuithotbingli kakatom sāda kala semkhuilāksa kajiwui ningrin eina ithum hi sāda khaleina. Yaruina arui sound setting lila atam kachungkha zanghaira, kha tharla thāda nathumna patient leilāk eina khangkhami vang ningshilāk haira. Arui ithumna sākida khalei hi Ancient of Days kajina. Hello. Chiwui sound setting li teokha makachā leida mashāngarokthu jina. China akshi sāluiphura. Blessing and honor, glory and power be to the Ancient of Days. From every nation, all of creation, bow before the Ancient of Days. Every tongue in heaven and earth shall declare your glory. Every knee shall bow at your throne and worship you. Be exalted, O God. Your kingdom shall not pass away, O Ancient of Days. Your kingdom shall reign over all the earth. Sing to the Ancient of Days. For none can compare to your matchless worth. Sing to the Ancient of Days. Over all the earth, sing to the Ancient of Days. For none can compare to your matchless worth. Sing to the Ancient of Days. Every tongue in heaven and earth shall declare your glory. Every knee shall bow at your throne. In worship you'll be exalted, O God, and your kingdom shall not pass away, O Ancient of Days. Every tongue in heaven and earth shall declare your glory. Every knee shall bow at your throne. In worship you'll be exalted, O God, and your kingdom shall not pass away, O Ancient of Days. Thank you. Thank you. That was an excellent and a wonderful performance by Laworshim Music Academy. Thank you once again. Tuirising Horam arui Laworshimwui phāshok khamiya founder hi Tuirising Horam hoi, a hi aphung changdanaona. Aja hithāda themkahai tamkhuilaga, themkhui shukhui kahai eina, kachichāwui kathem chi kachichāna thumhaoki machila, kha aja hithāda ayarli tamkhui shukhuilaga, ram hili unglaga, athumna hithāda hikathāwui music band hi sholaga tamkhui shukhui khavai da, hikathā opportunity khami theilaga kachangkhat ningshi ringphāya. Thank you, Mr. Tuirising Horam and your team, Laworshim Music Academy. Athumwui vang akshida pāng kaphemi luishitsila. Thank you. Arui ithumna Kuirumla Yursari N Kasomoshiwui eina ithumna laa khanganā samphangra. A hi Yursari N kaji hi Yursari ngalung eina zaksāna, kha ara shimpānao kida Kasomoshi kaji rākazang sālapai da khuiya. Kala a hi aruihon phaolāk eina Masot Khon da akha shokhaira, ashiwui album. Kala hiwui vocalist akhana. Kala ishi Tangkhulli phaolāk kahaiya classical songs wui, kala gospel wui laa themlāk kahaiya, sātheilāk kahaiya shanao akhana. So, once again, thank you, Miss Yursari N Kasomoshi, for your present. Hello, check. Ilila hikathā hakkhamahā program li hokhami vang ningshire. Arui iwui khanaowa laa sāda leikashi tui. Leishiri kahai ngathorna phungrāmi kaho. Thingnā rahā shiri shira rip rip lāsai. Ungsāri shaksāmi asak avat khi chānsamni do. Wuklungda yangkāda ngavaoli, Proho themsak yangla makhui. Khavāt makhaleiya Proho, Atungshongwui lukhamashanna huimida ili somi. Awui leikashi samphang haoda laa sai manglāna katang makhavai Proho mingli sochui katra. Kasema Proho pāngthem shimei, ningna mashankhuira. Ningchuk themlāk eina rākhui haoda. Shimkhur ngasotnao semkāmi mirin peichaoda. Zingham zingrotna na somihai, na mingli khayāshi chingra. Khavāt makhaleiya Proho, atungshongwui lukhamashanna huimida ili somi. Awui leikashi samphang haoda laa sai manglāna katang makhavai Proho mingli sochui katra. Chithāda sokhami chingri kahai, nawuili shānkhui haoda chānsāngai shon. Na ngalemli hāngngai shon, ikhamorna leikashi tui. Khavāt makhaleiya Proho, atungshongwui lukhamashanna huimida ili somi. Awui leikashi samphang haoda laa sai manglāna katang makhavai Proho mingli sochui katra. Katang makhavai Proho mingli sochui katra. Ningshi. Ningshilāk haira, Miss Kuirumla. Yur sāri N Kasomoshi. Mathālāk eina nawui rokshot khamathā chieina ishi aja halangli leida khalei ruichumnao saikorali, member saikorali ningyānglāk eina nganākakhui samkaphang atam samphangda ningshi kazang kate. Arui ithumna ithumwui program hi zatpamamanda, we have a very small presentation from the church as a token of love and appreciation. Aja laa sāmikahai, laa hili rālaga, laa rāsāmikahai nathum saikorali church wui shong eina kateokha mang sāla leikashiwui azak sāda kateokha presentation mingaiya. Chieina ishiwui khayāshi kapaiya ishiwui pastor kala ishiwui associate pastor na hili kāda presentation hi khamihaoranu. Khare sāda Friends Music School Orchestra nashina apam hili kharāda small presentation hi kharā ngarānmilu. Friends Music, yes. Secondly, kakhane sāda Palms Kindergarten, please. Kakathumali Sipu team, Olaikson. Kala khanao sāda Laurshim, Laurshim. Thank you. Khanao, lastly but not the least, Miss Yursari N Kasomoshi. Madam eina Miss kaji hi confuse la sāi kha thālala, Miss Homsei. Ningshilāk haira. Ara atam hunakhawui vang ishiwui Associate Pastor na kakhuimiranu. Hello. Okay. Yaruili thāda kapo sāki, ishiwui donors, 50 above ranu, 15 above ranu, thāda kachikathāwui aming mistake sākahai thāda zangsākha, chipa chi mahāngshok khangai maningmana kajipa chi kaphaningmi ngasakngai, thāda na, ithumna phaningkhaung athishurda thāda mi mamānda khaleina, chieina kachikathā mina chi aming mashokthuda iliya maphaningung kajida leira kajipa hi makhuimilu kaji hi hāngngai, mikumo kasā thuihaokida khavāt mavākashung kachungkha leisāra, thāda nathumnala claim sāmipaira kajipa hi hāngkhangaina. Athangwui chili 15 and above chili S Chingran, hi Yolawui einana, ala 15 above wui donors li zangda khaleina. Chingranna kharā khuimilu, S Chingran. A mashā maleiakha shimkhurnala kharā khuimipaira. S Chingran. Thank you, thank you. Ningshilāk haira, ishiwui organized centenary wui committee li. Aruila interesting sāmeikar kaji aruila program kachungkha leifuda khaleina. By the way, aja rāzangda khaleiya ithumwui artist bing, bands bing, nathum aja ishiwui centenary hili rākhangarum eina kachangkhat program hi success kasā samphangda lei, kala sokhami atam sāngasakda lei kaji hi nathumli latluida remind sākhangaina. Arui ithumna iram Halangwui yorlā laa sātheilāka iramnao nathum ara theiura. Iramwui laa sātheimeithui kaji hi yorlāli zangser kahaina, ngalā khamathāla vushokserao, laa sākatheibingla chang. Da ara ithumwui leikashiya ramwui yorlābing, nathumwui masot laa hi ramnaobingna honching honda lei, nathumna stage li kharālaga nathumwui masot chi kharāmilu, ningshilākra. Functionaries bingwui khamayā makhuilākla tongshi kakhuihaoga. Vare tui akha pāngarumsa. Isaiah kapi kasang 54, tuizā 2. Nathumwui kachonshim mashāsang ngasaklu, kala nathumwui pamkhavai chonran ngakhunvālu, matiphailu, khara sāngsang ngasaklu, kala pakra makang ngasaklu. Hi Varewui tuina. Khristawui mingli khayāshi kapaiya leikashiya yaokahoma, kala aja organize centenary wui committee bing ningshilāka kala ringphānāya. Hikathā atam samphang khangasak hiwui vang, aja yorlābing ithum apam ngatei ngateida pamsālala, teomeikha Ukhrul headquarters li pamda khaleibingna ngarānkahaiya laanao hila masotmingarumra. Kala Halangwui yorlā akha ngasā khangasak kajiwui ringkaphā hāngkhavai maleimana. Mayālāk eina zata, kala ringphāchinga. Chieina ngasoda yorlā ithum hiva Halangwui mission akhana. Chieina kathara tuili hāngkahai thāda, ithumwui shim, ithumwui mirin mashāsangda lei, ringphāmeida leiya. Chieina Bible tuipam hina chiphunngai. Kala yorlā 300, 350 plus lapaiya, counter wui pao athishurda. Da chi ngayarkhaiser chieinava yorlā hiva maron maronda yola sāmaron thuihaokida, aja halangwui eina pheikar shokkahaiya yolabingwui mashingva 20,000 langkahaina. Ara aja vāshungserlaga halangwui eina kashok sāserhaokida, nathum saikorana ithumli mathāda nganaokhamiwui vang, aja ithumwui naongarāla kala saikorawui ara ajala ringkaphā mirin okthuida lei kaji hi hāngkhangaina. Chieina yolabing ungrāda leira da nathumna honchingching kahon thāda, aja hiyākha hakkhamahā organized centenary khamayon hili ithumli kahon thāda, Varivarānala nathumli kahonna mi avāva ngasāranu, church member avāva ngasāranu kaji hi hānglaga ithumna lānao akha sāra. Kala saikorali ngarinmingaiya. Kha arama ithumli khami atam tharan, ot chi yanglaga mathākha ithumla nathumli miluira. Kha arui changva yaokahomali ishiwui leikashiwui pāngran kateokha mingaida lei, ojāna pamili kharā miranu. Yolabingli remind kasā kasāuge, nashina presentation hi milaga stage wui eina matāmiphulu, khangarai misālu. Kala chieina soda, arui yolana laa kasā hili makazang, kachikathā yolabingna laa kasā hili mazangsāla stage hili laa kupaila kazangmilu, seihā sāngarumkhavai leida lei kaji hi pao mirāda lei, chi nathumli remind sāngaina, ningshihaira. Ithum saikorali sokhami zingkum. Yorlabing chi, aruila sāfuki kaji nathum sāngaishon fumaide. Oh, matāmilu thāda, khanganinglu church na nathumli pānglan sāngaida leiye. Chieina arui laa kasāli makazang hili, yorla kachikathā pamda leiakha chi, athumla stage li kakāmilu, ishiwui pastor na seihā sāsangmira. Ya. Arui special number mikahai chili makazang yorlabing chinara join kasāmihaolu. Ithum seihā sākupkahai thili church na mikhangai presentation hi items khani kathum leidalei. Chieina kachon chi hili mihaora ina, sharam sākhui mamānakha ishi committee bingna hili nganinglaga ngaranmi mamānra. Kala yorlabingna phonda church kayāngva shoklaga khangatei presentation nathumli shimli khuiungkhavai items rāngaranhaida chipa chi kayāngli khuikhavai sāsa. Uniform sangpāsha, amuk sangpāsha. Okay, ithum saikora seihā sārumkhavai sāsa, ithum mangā ringning dalei, yorlabingwui vang, ithum kachichāwui kali seihā sālaga ina seihā sāmige. Mikumowui mirin atam singkhamiya Varivara, ithum mavāli nana somida, Abrahamli nana kahāng chithāda, nawui manga eina miyur saikora sokhami ngasāra da ngashitkahai chi, ithumli rāshung kachangda, Halang Baptist Church wui member bingnara sokhami chi khuiphunglaga, kha ngateiteidali, church ngateiteidali athā yaosangda, athā kapanga chi yaosangda, akhar kharlaga, athei khamatheila samphangda Proho nali ningshi. Ithumli nana hokhui hi athei matheikhavai hokhuina. Kahor akha ngasākhavai, machi thāda ngayamkhavai, kala Proho Jishu Khristawui azakli ngaruikhavai hokhuina. Kala okathui khangachā chili mangarumhaira, kha ngakhai khangkahaiya miwui ava sākhavai nana hokhuikahaina. Proho yorlabing hili nana somida, athumwui khalei leipamli, athumwui shimkhur gahara naongarā, church, society, ram saikorali, athumna khalei leipamli Proho nana somida, athumwui manga eina society, kha, ram, church, shimkhur reikasang sāda, aja okathuili Proho, nana ningyāng khaunga mirin chili okthuida, okathuina makhaida zatsārara, Proho nana hokhuikahaiya miyurbingna ngatarda okthui chiwui manga eina, Proho nawui sokhami samphangda, mibingna nali theikakhui chi, nawui naongarābing yorlabing hiwui eina samphangranu. Proho nana mirin okkapaira sangmida, phasā khamathā mida, ning khamathing mida, athumna kasā khavā ot saikorali Proho nana ngasomida, athei khamathei ngasāranu. Proho athumwui shimkhurwui mirin nana yangmida, chingri kahaiya shimkhur ngasāda, khokkha yangkha kasā shimkhur ngasāda, nawui wungram semkakāli sharuk khuikashapa naongarāva sāshapkhavai nawui atungshongwui ngahānkhangai sokhami chi, aja Halang Baptist Church wui organized centenary khamayon hili khangaphang eina ngasoda, nawui sokhami khuiphunglaga, kachichāshi shimli, kachichāshi ramli, kachichāshi church li khuiungshapkhavai nawui ngakhai khangahai manglāwui ngayurkhami sokhami kathā shungmilu da, ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui mingli seihā sāda kapona. Amen. Aro, ida. Oh, yorlā hi kachunghaida aming avuvu eina mapāmirarthura, atam save sākhavai, chieina yorlābingna kashim sāmialu. Hili tamamanda nathumli church na ningtonglāk eina ngarānmikahai chi khuimilu. Thank you. No, no, Commander. Aja register sāda khalei yorlāwui mashing hi 296, 296 na. Maung khangkānla tarākha leihaira, kha aja arui arui registered sāda khalei hi 296 na. Himang maningmana, yorlāwui pānglan chi akhurlila hamaina sāla haifuya. Chi akhurli nathumna ichichāla vākhuilu, chi hili makhāngungrarthura. Nathumli sāpaida lei, kha aruila sor khangasai mifura. Service hi kupkhareoda, ara chiwui khikha vak chi hamaina sāla ngarānmihaida lei, service hi ngachangkhareoda chivak chi khavā khuimilu da, khan church wui khanuk vak. Church wui khanuk vak, aruila nathumli gift ngarānmihaida leiya, yorlābing, service, ithumwui program hi ngachangkahaiwui thili chili khavā khuimilu. Kala arui thāda yorlābingli gift mi mahungda lei, kala arui katongali remind sāluishitda lei kaja. Delegates, ayarwui eina rāda khalei delegates kala yorlā, kala officers bing nathumli, ithumwui service hi kupkahai eina ithumwui chāmang khavaila mathālāk eina ngarānmihaida lei, chieina nathumna officers bingna pastor wuili ungmilu, kala yorlābingna ithumwui, nathumwui gift khuikhavai apamli chāla mangkhuilaga, ithum ringphālāk eina pamngarumlāksa kaji nathumli saklāk eina pokhangaina. Leikashiya yorlābing, thotchan eina souvenir, ishina aya release sākahai thotchan eina souvenir hi masamkaphanga mi zangsākha ara chiwui ishiwui booth, reception booth chili khavā khuimilu. Chili nathumwui yarla haimiserda lei. Thotchan eina souvenir, aya release sākahai church wui thotchan eina souvenir masamkaphanga mi zangda leiakha, ithumwui reception booth chili khavā khuimilu, ningshilākra. Arui mathang mathang yorlāna athumwui pānglan chi ngarānkhui mamanda leilaga arama ngazin service wui order kashukha chitheimige. Pungna 5:30 PM to 8 PM. Choir seat hi Phungyo Baptist Church na pammira. Hymn of Praise, theme song sāpapamra. Invocation hi Reverend Ayo Satsang. Introduction and presentation, organized Centenary Committee wui eina khanganā samphangra. Greetings, Reverend Nyang Nyang, awui eina nganāra, ana khuirāmira, Executive Secretary, Tangkhul Naga Baptist Association, Somra. Special number, Halang Baptist Fellowship Ukhrul. Scripture reader, Kuirumla Ungshimla Chamroi, Secretary, CYS HPC. Special. Oh, okay. Speaker, Reverend Ephraim Shaiza, Local Pastor, Halang Baptist Church. Topic, Call to be Separated from the World. Vote of thanks, Organized Centenary Committee. Closing hymn 474. Kala khangachangwui seihā hi Ojā Chosen Huileng, Chaplain, Halang Baptist Fellowship Ukhrul. Ana sāmi hi aram sāki kaji shulak kahaiya evening wui program na. Kala chiwui tichang chili ithum valedictory program singkare, chili leader functionary na sāmira, hymn of praises theme song sāra, invocation hi Reverend Doctor Jihangam Chamroi, ex-pastor, Lori Kachui Baptist Church. Introduction and presentation, chiwui thili flag device, flag khāngkatā, ngakhunkatā, Ojā Ningmi Chamroi, retired SO, Department of MI Ukhrul. Congregation hi, hina laa hi ili pharāsang kahai ngalei kaji hi sāra, kala closing hymn hi sāpapamra, chiwui thili ithumwui kupkasangwui program saikora ngachang kasangwui seihā hi ithumli leikashiya, kala ithumnala leikashiya, Reverend I Shaizak, Pastor, Kharasom CV Baptist Church. Hina arama sāki kajiya shulak kahaiya program na. Ara ithum mathang mathang zatda mamānhaosa, yorlabing chi hili mapammada masamkaphang leiakha, aramala thāda hili rākhuimilu, nathumwui share la leiserda lei, Halang Baptist Church na gift ngarānmiser haida lei. Ara ithum hili chotlāk einala, ithumli leishilāk eina, Phungyo Church Choir na hili kasik kasā khānglaga, kashukha Varivarali masotmi ngarumda ithumli ringphāngasak haira, ningshilāk haira, laa sākatheina sākathei, iramli naram sātheimeikhar papamli, kha iram pamakha iram sātheimei ko. Nathum pamakha nathum sātheimei. Ningshiya, Varivarana somiranu, ara ithum ngachang sangkhavai sāusa, chieina ithumwui ngachang kasang laa hi, KL number 574, 574 hi nganingkāda ithum saikora choir li ngarumda sāsa. Kala hiwui khangachang seihā hi Reverend Aphung Chamroi, Pastor, Pei Baptist Church, Pei Ngahumrum Baptist Church, ana rāsāmira. Seihā sāsa. Ithumli leikashiya Kasā Akhava Varivara, ningshilāk haira. We celebrate thy faithfulness. To our fathers, and so we give thanks to thee, celebrating thy faithfulness. Ningshi Varivara, our hearts with joy and thanksgiving, we give our life, whatever we have, that is from thy blessing. Thank you so much. As we celebrate this centenary today, we remember our fathers who served thee faithfully, and because of their faithfulness, we celebrate centenary and thy faithfulness today. Ithumwui wuklung eina Varivara nali ningshi kachangkhatta. Hikathā khamathā atam mishonna. Choir seat na Hunphun Baptist Church kayākha leikashi masot ithumwui mangāli nali mikahai. Ithumwui leikashi yursari, Varivara nali masot ningkashi mikahai. Ithumwui PALM's Kindergartens naongarābingna leishilāk eina masot mikahai. Ithumwui Layurshim, Varivara nali masot mikahai. Friends Music School, Varivara nali masot mikahai. Ithumwui khayāshi kapai Ojā Jane and his wife and family, mathālāk eina ithumli encourage sāda matuimikahai, nali ningkashi mingarumkahai, yorlabingna apam hili ungnganinglaga, O Varivara, nali ningkashi masotlā sākahai. Ya, Varivara, ningshi leishi kachangkhatta. Program hili sharuk khuikahai saikora hili Varivara, nawui sokhami tāshungmilāklu. Matailāk eina ithumwui azarwui ngarābing, ithumwui yorlabing hili theilaga samphanglaga ithum ringphai. Apam ngateida, church ngateida, shimpan mirin ringkahai, Varivara, nana thei, ithumva kathāda ringlākda leikhala kaji matheimana. Kaikhana ringphāda leira. Kaikhanava Varivara, chotlāk eina okathuila zangpapamda leira. Ithum phaninglaga arui Proho lumashanmilu. Alangram hiwui eina shimpan mirin ngateida, church ngateida, ram ngateida pankahaiya saikora hili Varivara, chāra khamkui sālaga maokthuingasakmilu. Thangthangwui kashak kazā mavātngasakmilu. Athumna lingkasang mathāda kharngasakmilu. Athumwui leisak Varena ungshungngasakmilu. Athumwui naongarā Varena mayāsangmilu. Hithāda sāda nana phāshokmi kahai church wui eina Mayar ngaleili shimpanlaga yorlābing hina Varena nali katheiya mi kachungkha mayāsanglākra. Ningshihaira Varivara, hikathā centenary wui program hi mathang mathang Varivara nana ungshung ngasakhaira. Ithum nali ningshida lei. Aruila ithumwui mangāli program kachungkha leida lei. Varena nana ungshung ngasakmira. Ara ithumwui mission wui program hi kuphaoda ithumli apam hiwui eina chingri chihomilu da Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen. Aja hili rāzangkahaiya delegates bing, yorlābing, kala invitees bing, Pastor Quarter hili ithum zakamai theikhangarum sāda, chānao kap akhamang sāla mangarumsa kaji hi nathumli saklāk eina pokhangaina, ningshihaira.